Hey, bonjour tout le monde, ça va? Bienvenue dans mon podcast de ce matin. Zordi nou le 11 out 2025 e zordi se enn zour kot lindi, enn lindi, kouma nou dir, lindi kordonie, right? Dan nou zargon morisien, ki kouma tou dimoun ena bizin koz ar li. Anyways, bann kamarad, mersi boukou pou zot tune in dan mo podcast, ankor enn fwa. E sorry, mo pa'nn kapav fer bann podcast dan lepase, parski mo pe gagn enn kantite mail. Donk, etonamman, parski seki mo pe remarke, ena boukou bann dimoun pe poz kestion, Charles, konsernan, bon, mo pe lir zot enn mail ki anvoye par Mister Raj, hein, Mister Raj, Raj K, ok. Li dir mwa koumsa, ou kapav koz enn tipe lor cyber security, parski mo finn lir enn lartik lor blog, li ase interesan. Li dir mo ti kontan ki tann ou dir enn kiksoz an kreol o nivo sa lartik la. Mersi, Mister Raj. Ena ankor sis dimoun finn kontakte mwa dan sa mem, o mem size, savedir fer enn podcast lor cyber security avek, merge avek AI. Ok. Ok, bann kamarad, get sa. Zordi, seki mo pou fer, biensir, mo pou fer podcast la lor AI and cyber security. Savedir se le de combine. Kouma nou kapav combine sa de la pou nou kapav better position le pei antan ki enn nasion, antan ki enn pei ki stratezikman, ki konpran so lefisians, kan li vinn, kouma nou bizin kapav mitigate bann risks, ok, kouma nou dir, e se evantielman kouma nou kapav inplimant ouswa adapte l'IA, donk lintelizans artifisiel, dan lekosistem de la sibersekirite. Ok. Dabor, zis pou mo eklersi, petet pou bann dimoun ki pa tro teknik, li bon ki nou enimer enn tipe se kwa la sibersekirite. La sibersekirite, se tou sinpleman enn fason pou protez zot kont bann latak. Par exanp, sipa, ena bann threat, par exanp, enn lexanp. Fer koumadir sipa zot kont Facebook finn hack, kikenn finn hack zot kont Facebook, ouswa zot TikTok, ouswa zot portab, whatever, right, whatever, kont account social media zot kapav ena. Sa se bann o nivo rezo sosio. E nou osi, mintnan, si koumadir dan enn lot nivo, kot dimoun kapav hack zot portab, kapav hack zot mail, right? Tousala ena. Se enn lemond ki vre, right? Bon, tou dimoun ki servi email, ena dimoun kapav pe servi whatever zot kapav panse, be, enn lexanp, fer koumadir enn dimoun ki ena enn email, ena enn Gmail account, pe servi enn Gmail account, li servi enn password ki bien sinp. Korek? Me sa password la, 1, 2, 3, 4, 5, enn lexanp, pa konn mwa, li met nom so mama, apre li met enn sif avek li. Right? Li vinn enn password bien sinp. Right? Sa se bann fay. Parski kifer bann hacker, zot rod bann fay koumsa, pou zot kapav gagn ou password, apre, zot kapav hack zot account. Right? E ki zot kapav fer, zot kapav izirp ou lidantite. Setadir kapav clone oumem antan ki enn lot dimoun lor internet. Right? E sa se danzere. Right? Sa se bann lexanp. Koumsa, ena konbien lexanp? Right? Ena boukou bann lexanp. Par exanp, izirpasion didantite lor internet. Se koumadir enn dimoun pe met so paspor lor internet, so ID lor internet, pe inport. Li danzere parski bann hacker, ninport kisannla, bann dimoun ki mal intansione, zot kapav pran sa bann dokiman la, falsifie li, fer enn lot dokiman avek sa, apre fer bann move travay avek sa. Right? Sa se enn lexanp. Korek. E koumsa, nou ena pa mal, right, mintnan. Get sa, pandan de deseni, pandan de deseni e de deseni, bann hacker finn exploit, right, pa mal sistem, li kapav ou router, parski get sa, dan ou lakaz, pe inport, hein, mem dan ou portab, whatever. Sours internet, se kwa? Le sours internet, li vinn ver enn router. Mem enn ISP, par exanp, enn telekom, li kapav enn wifi dan ou lakaz, enn pwin wifi, right? Tou sa bann pwin la, li vinn depi enn sel sours, depi enn router, right? E par exanp, si koumadir ou pe servi lor telefonn, li vinn atraver ou rile, right? Ou rile internet, right? Li koumsa. Donk, li mars enn tipe koumsa. Bon, aster, pandan, kouma mo pe dir, pandan de deseni, bann hacker, bann dimoun ki fer bann reverse engineering, par exanp, zot servi bann metod ase sofistike, right? Pou kapav, koumsi, vinn, right, resi hack, resi jailbreak, resi kas bann protokol, right, pou kapav gagn akse ek informasion. E pa bliye, bann kamarad, dan ler ki nou ete la, mem depi bien lontan, kan li pe vini mem, linformasion finn vinn pli ser ki crude oil. Linformasion finn vinn, kouma nou dir an kreol, linformasion finn vinn pli ser ki lesans. ouswa we loot, kouma nou kapav dir sa an kreol, pa kone kouma mo pou dir, me in English, it's like, data is much more expensive than, you know, than oil, than crude oil, right? That's how it is. E la, that's why we say data is the lifeblood of sciences. Ok, an angle, nou dir li koumsa. Me vwala, mem dan sa ler la, dan sa era la, right, dan sa ler la, dan sa lepok ki nou pe viv la, boukou bann zafer, bann infrastriktir, par exanp, li kapav, seki pli inportan ki bann dimoun pe servi zordi, se enn telefonn, enn smartphone, seki dan zot lame, right? Zot servi sa pou fer tou sort kiksoz zordi, pou fer bann peyman, pou fer bann kominikasion, pou fer WhatsApp. Li vinn enn zouti inportan dan lavi enn dimoun, enn portab. Donk, mintnan, mazinn zot, zot gagn enn dimoun ki kapav hack ou portab, right? Lir tou bann mesaz lor ou portab, san mem ki ou kone. Right? San mem ki ou kone, ki ou portab inn fini get hacked, whatever. Zis seki zot bizin, zot bizin zis enn nimero. Right? Get sa. Bann kamarad, li bon ki mo fer resorti osi, ki petet pou bann dimoun ki pa tro okouran, right? Ki ena enn software mintnan, right? Ena enn software ki lor marse nwar, kouma nou dir, mo pa pou mansionn kot ena li, parski zis pou diskresion bann dimoun ki pe anvi kone petet kot gagn sa. Mo bizin protez enn tipe tou bann informasion, koumsi, kouma nou dir, li bon pa bizin, parski sa se enn podcast ki pou fer dibien, me pa pou insit bann dimoun pou fer hacking, korek. Mo pa pou dir sours. Bon, ena enn plas lor internet kot, ki bien sekirize, kot kapav gagn bann tool la gratwi. Korek. Ofet, ki seki fer ke bann hacker, zot servi sa bann tool la, laba mem, zot al laba pou pwiz bann tools, pou pwiz bann informasion koumsa, pou gagn bann zouti, zot kapav mem aste bann zouti la online, right? E avek Bitcoin, whatever, avek bann anonimite, 1000 %. Ok, apre zot servi sa tools la pou hack bann portab bann dimoun. Right? Bon, li pa osi sinp pou koumanse. Ou bizin enn teknisite ase prolonze. Ou bizin enn savoir-fer ki ase integre pou kapav hack enn portab. Parski se bien souvan bann kestion ki nou gagne, right? Parfwa dan lepase, mo rapel momem, enpe lontan, bann dimoun ti pe poz mwa kestion, eski to konn fer hacking, whatever, right? Kouma to kapav hack enn kont Facebook, whatever. Non, mo pa ladan, mwa, right? This is not my stuff. I'm a coder. Right, mo enn koder, mo pa konn fer hacking, hacking pa, vreman pa mo dada. Mwa, seki, me mo kapav advise dan lepase, mo ti bann board kot mo ti kapav, par exanp, mo ti pe travay pou Waymo dan lepase. Mo tas ti osi, kouma ti travay pou Waymo dan lepase, ki enn konpagni US, mo tas ti osi, mo travay ti osi, make sure ki le rezo prinsipal de la konpagni res sekirize. Right? Ti osi enn tipe mo tas, enn tipe prinsipal, right? E lefe ki nou ti pe fer AI, et cetera, right? Bon, mintnan pou Moris. Pou Moris, li sinp, bann kamarad. Get sa. Nou an 2025 mintnan, kouma hacking pe evolie? Li bon ki tou Morisien konpran sa bout la. Dan lemond, pou koumanse mem, li bon ki nou fer referans dan lemond exteryer ki pe pase. Right? Dan lemond exteryer, par exanp, ena boukou bann viris ki fini evolie, right, ki nou, Morisien, nou pa okouran. Petet, li fini atak nou e nou pa mem okouran, parski ki fer? Nou pena vreman such enn core, vreman enn body ki ouver, right, pou Moris, kot kapav vreman advise lapopilasion antier. Pa neseserman, pa sinpleman le gouvernman, me lapopilasion antier, kot eski Moris li under bann cyber threats, right? E mo panse bien bizin fer bann zafer koumsa, parski get sa, nou pa kapav fer bann zafer, bann zouti, zis business oriented, parski la, se ki, si ou al lor internet, ou tap cyber security Mauritius, tou dimoun pe fer biznes lor cyber security. Me pena vreman enn institision ki indepandan, ki gratwi, ki non-profitable, ki la pou la surveyans de nou cyber structures, de nou lekosistem, de nou cyber ekosistem, right? De nou cyberspace, right? Pena. Kouma dan boukou bann pei devlope, zot deza ena li. Right. E mwa, mo panse ki mo pe lans sa konpagni la, right? Li moman ki mo fer Morisien konpran ki mo pe lans mo konpagni cyber security, parski sa, se vreman enn tipe mo wish ki toultan mo ena enn konpagni ki cyber security, e mo panse it's high time, parski an 2025, kot ou pe gagn AI ki pe combine, met up, e ki pe fer bann hacker vinn ankor 10 fwa pli for ki avan. Korek. Anyways, mo pe embark enn tipe aster mintnan. Mo pou koz enn tipe kouma hacking finn evolie, right, avek AI. Korek. Get sa, an 2022, bann kamarad, sa ti koumanse vreman an 2022, kan ChatGPT ti lanse, right, an zin 2022. Kan ChatGPT finn lanse pou lapremier fwa, right, e li se zis enn text box, enn text box ki kout milion e de milion pou sa konpagni la pou devlop li. Right, e antie lemond imin ti pe poz kestion, ki fer enn konpagni ki koumsa, ki zis enn text box, right, kot nek ena pou ekrir, right, li vo sa kantite la, right. Avek letan ki nou la konpran, se pa zis enn search engine, se osi enn reasoning machine ki bann la finn devlope, ki apel AI, right. E vwala kouma AI marse. Right? Li think a little bit like a human. It's not a human. Se pa imin, zame li pou vinn imin. Me li, nou train li pou act as a human. Li fer erer, pa dir ki non. Ninport ki AI, li pou fer erer. Li bizin, li pa kapav parfe. Right? Avek letan, we never know what might happen. Right? Me kouma sa finn marse, kouma sa finn arive, mintnan, ti ena enn faz kot ChatGPT e osi bann lezot model ki ti koumans spit bann codes. Right? Zot koumans ekrir kod ki nou, nou bann programer, right? Ki nou, nou kapasite, nou pe kode pandan enn semenn, nou kapav pran enn semenn pou kre enn program. Li, dan mem pa 5 minit, li, dan mem pa 2 minit, li fini fer program la pou ou. E li fer li parfe, san okenn fay. O nivo kodaz. Mintnan, kan nou koz kodaz, kan nou koz langaz programasion computer, language, machine language, ok? Sa, bann dimoun ki teknik pou konpran. Li moman ki mo fer bann dimoun ki non-technical osi konpran. Right? Li moman ki zot tou konpran parey la. Right? Kan nou koz kodaz, nou koz osi viris pou bann hacker. Bann hacker, zot, seki zot fer pou zot, zot zouti se kwa? Zot weapon se kwa? Right? Zot zarm se kwa? Se enn viris. Right? Bann cyber weapons. Right? Se par exanp, si, kouma dir, enn hacker, li pe anvi atak, enn lexanp, li pe anvi atak enn gouvernman. Ouswa li pe anvi atak enn power grid. Ouswa, par exanp, li pe anvi atak enn konpagni. Ki li pou fer, li? Li pou kre enn phishing. Li pou kre enn phishing mail. Enn phishing se kwa? Li koumsi enn lamson. Right? Li fer kouma dir, si kouma dir enn hacker ena pou hack enn konpagni, ki li fer? Li avoy enn mail. Li avoy enn mail, konpagni la, so staff, li pa tro okouran, et cetera. Savedir enn mail inportan, li kapav met enn mail, "Urgent, please request from the director." Li trouv non direkter la tou. E li pou ouver li. Right? Kan li pou ouver, ki pou arive? Kan li ouver sa attachment la, right? Ki pou arive? Li pou gagn enn viris. Viris la pou fini propaz lor computer. Right? Se enn clickbait, apel sa. Ok, se enn phishing. E sa se boukou bann hacker, zot premie modus operandi, mem bann pli gran labank, zot kapav imazine antie lemond finn hacked dan sa fason la. This is the main route of any hacking, right? Parski enn attachment, si kouma dir ou pa konn scan, ou pena mwayin pou scan ou bann assets, right? Enn bon antivirus, se sa le danze, right? Korek. Mintnan, l'IA, kouma li pe integre, right? Kouma li pe fer viris vinn ankor pli pwisan? Nou bizin poz nou lakestion, kifer li aksesib sa kantite la? Kifer? Parski l'IA, li gratwi. E tou imin, ninport kisannla, li pa neseserman enn hacker, li kapav enn dimoun ki sinp, enn dimoun ki ena zero knowledge, ki pena okenn konesans lor viris. Li asize dan enn zour, li finn aprann kouma fer viris. Gras a l'IA. Right? E ki li pou fer li, l'IA ki pou fer, non selman li pou aprann kouma fer viris, e l'IA la pou fer viris la pou li. Se sa le danze mintnan. Right? Ke mem enn dimoun ki enn zenn garson, enn zenn ekolie, pe inport, enn etidian, li kapav kre enn viris using AI. Right? Se sa le danze de la sosiete. Kot, si ena bann dimoun mal intansione, zot kapav servi bann cyber weapon, right? Bann zouti siber danze, kouma nou dir, bann, ok? E Li kapav kre bann viris, avoy bann dimoun. Dan Moris, si, koumadir, nou pou ena bann dimoun, bann zenn koumans fer koumsa. Li pou vinn enn threat. Right? E mintnan, l'IA inn vinn telman pwisan, right? Les mo dir zot aster. Aster, mo pe bouz enn tipe andeor, right? Dan lemond exteryer, ena boukou bann viris ki finn fer bann dega. Ena enn ransomware ki petet bann Morisien pa okouran, ou petet zot kone, ki apel NotPetya. E mo finn mem ekrir enn lartik lor la, dan mo blog, zot kapav tcheke. Right? E NotPetya, se kwa? Li, seki sa viris la ti fer, se enn ransomware. Right? Ki li fer li, li enkripte, once ki li inn infekte ou computer, right? Li encrypt to computer, li fini, li encrypt to bann done. Li kapav enn, mintnan, imazinn zot, enn lopital, enn gouvernman, enn, pa enn, enn gran konpagni, enn labank, right? Sa viris la ki li fer li, kan li finn infekte bann computer ki dan bann institision parey, li enkripte done la. Inposib rekiper done la. Ki li fer li, li donn zot lekran, right? Si, koumadir, ou pa pey tel, tel montan Bitcoin, right? To done zame pou decrypt. E to trouve, kouma zot kone, done, informasion enn konpagni, li vital pou biznes. E la, konpagni la, parfwa, li pena okenn swa. Li bizin pey sa ranson la pou gagn akse so done. Right? E koumsa, boukou bann, e sa, se enn marse de bilion e de bilion de dolar. Right? Ki finn arive. Bon, nou pa'nn tann okenn insidan dan se nivo la, o nivo NotPetya dan Moris. Kapav vinn ena li, me pena dimoun ki follow up. Right? Li malere, e mo panse nou bizin met enn sistem, met enn operasion, right? Ouswa enn modus operandi, kot dimoun kapav report bann cyber threats, bann incident, right? E mo pa konpran kifer nou pa'nn reysi fer ziska mintnan, e mo panse, mo konpran pou fer li. Right? Mo pe panse, mo pou oblize pran sa linisiativ la, parski mo pa pe trouv personn pe rod pran li. E pourtan, nou ena bann lalwa ki ase sever mintnan, dan boukou bann pei devlope, kot ankouraz ninport kisannla. Right? E mwa, mo panse, mo pou travay an etrwat kolaborasion avek nou gouvernman. Right? Nou gete kouma nou kapav, mem avek nou IT unit, avek nou police IT unit, ki mo deza ena enn link, right? Kot nou kapav evantielman met bann striktir boukou pli solid, right? E nou, nou travay ki pou fer antan ki enn ti group zenn ki pe demare, right? Ki bon, nou deza pe fer dan lasibersekirite pandan dezane, right? E sa kou la, nou pou met nou konesans pou le piblik, pou le bien di piblik. Parski get sa, bann kamarad. Aler ki nou pe koz ar zot, konbien dimoun mintnan depann lor internet? Mem dan Moris. Li pa enn zafer ki nou pa kapav fer mize. Wi, ena bann zafer. Get sa, Moris, nou enn ti pei. Malgre nou enn ti pei, ena tou kiksoz. Ena marsan dalpouri, ena marsan pistas, ena tou tip de travay. Ena bann travay manuel, right, ki pa konserne, right. Me osi, nou bizin get osi kote sa siberespas. Mem zordi, enn marsan dalpouri pe servi portab pou fer so bann kominikasion. Right? Mem enn marsan pistas, li pe servi so portab pou call so fami. Li servi WhatsApp pou call so fami alexteryer. Li servi WhatsApp pou telefonn so mama. Right? Li servi Facebook lor so portab pou vann so bann pistas. Right? E li servi petet TikTok pou vann so bann lartik. Right? E ninport ki marsan dan Moris, kan enn madam, enn ti madam, li pe vann so bann linz, li servi TikTok pou fer so marketing. Nou trouve, li al dan tou nivo. Li tous tou milie. Right? E mintnan, l'IA, imazinn zot mintnan, bann kamarad, mo pe revinn lor l'IA. Kouma l'IA li ogmant sa teknisite, kouma pou fer viris, pou fer bann cyber weapons, boukou ankor pli for, ki zot fer? Bon, mintnan, bann hacker ki zot pe fer, zot pe servi bann l'IA pou kre bann viris ankor pli pwisan. Kot enn imin pa kapav fer li ase vit. Avek l'IA, zot pe servi l'IA pou kapav kre viris la dan enn fason vertiginez, vit, overnight, right? Ki fer bann dega vreman, vreman, vreman inimazinab. Mintnan, imazinn zot, get sa bann kamarad, petet li bon ki Morisien okouran ki Si nou, antan ki enn nasion, antan ki enn pei ki responsab o nivo so siberespas, nou pa vreman koumsi vinn avek enn sistem ki kolaboratif, me li pou enn danze, non selman pou nou, me li pou osi enn danze pou nou bann alie. Li pou enn danze pou bann lezot pei ki pe deal avek nou. Right? Parski nou pa kone ki kapav ena enn middleman. Middleman, se kwa? Se enn dimoun ki ant nou ek enn lot pei, right? Ki pe sniff bann packs. Right? Bon, sa mo sniffing la, bon, petet Morisien deza okouran mintnan. Right? Bon, se enn mo ki servi tre souvan mem dan bann milie hacking. Right? Packet sniffing, se kwa? Packet sniffing, se koumsi to koneksion, apre enn lot dimoun so koneksion, ant sa de la, right? Enn bann hacker kapav sniff, se kwa? Sniff, se santi. Right? Donk, li aplik, ki zot fer, zot servi bann zouti kouma Linux, right? Zot servi bann weapons, bann zouti, right? Kouma Kali Linux, right? E zot kapav servi boukou bann zouti ki servi pou fer hacking, pou ki zot fer, zot dekripte seki ena ant pwin A ek pwin B. Right? Apre zot lir tou bann informasion. Right? E petet Morisien deza accustomed, zot deza okouran, dan lepase ki finn pas ek sniffing, right? Bann ka sniffing avek Pravind Jugnauth, et cetera. Diran kan li ti ankor o pouvwar. Bon, nou, seki nou bizin fer, seki pli inportan, get sa. Li konsern ninport kisannla. To minis, to pa minis, right, to enn dokter, to pa dokter, to enn Morisien, to pa enn Morisien, to enn imigran, to pa enn imigran, whatever, right? Whatever, ninport kisannla to ete, right? Li pou aplik parey pou tou dimoun. Si enn hacker ena pou hack twa, li ena pou hack twa. Si enn hacker ena pou hack to bank account, si to pa kone kouma pou sekiriz to computer, kouma pou sekiriz to sistem kot twa, si to pena enn bon antivirus kot twa, lor to sistem, me, you never, to kone, premie zafer, si kouma to pena enn bon antivirus lor to computer, me ninport ki hacker kapav rant dan to computer, gete ki to pe fer. Ouswa ninport ki hacker kapav rant dan to portab, hack to bann sistem peyman, hack to Juice, par exanp, hack to internet banking, se pa vreman, hack ninport ki sistem. Right? Get sa. Juice dan limem, li pa hackable. MCB Juice, se pa enn sistem ki bann hacker kapav hack. Me selman, so rever, se kwa? Se koumadir enn hacker finn gagn akse ek to telefonn, apre si koumadir gagn akse avek to bann modpas, la li vinn inkontrolab. Se sa enn fay. Se enn fay dan ninport ki sistem antie lemond. Ninport ki sistem, li hackable. Kifer? Parski bann hacker, zot ena sours, akse sours lor device la. Si koumadir, zot pe kapav akse to computer, pe kapav keylog, keylog vedir koumsa, ki zot fer, bann keyloggers. Sa, se enn lot virus, ki zot fer, zot anrezistre tou to bann tous. Se enn exanp, kouma to pe al lor internet banking, right? To pe met to password bien, pena okenn problem, to akse to kont, right? Dan lot pei, pli lwin ki twa, de milie de kilomet, enn hacker finn gagn to modpas. Kouma? Parski li finn plant enn virus lor to computer ki mem to pa kone. Virus la so travay, se kwa? Virus la so travay, se li pran bann password ki to'nn tape lor to internet banking, ouswa li pran osi bann detay to kart, to card number, to CVV, to expiry date, right? Tousala, li gagn tousala, zis inplimant enn sinp ti virus lor to computer. Right? Li koumsa, li mars koumsa. Lakoz sa, to bizin enn antivirus ki vreman protez twa dan tou bor. Right? Mo espere zot konpran ki mo pe dir, dan kote teknik la. Right? Li pa difisil pou konpran. Right? E mintnan, l'IA, imazinn zot. Sa, se seki mo fek explike. Se bann zafer tro detay. Pandan de deseni, bann hacker finn servi bann konsep parey. Mintnan, imazinn zot, di moman to met AI in between sa bann sistem la, pou devlop zot ankor pli pwisan. Ki kalite dega, ki kalite threat bann hackers kapav fer dan lefitir? Donk, se sa. Donk, lakoz sa, ena boukou bann researchers, kouma noumem, par exanp, nou ena enn group bann researchers, right? Mo deza ena enn group, mintnan, nou osi fer, anfin, pa zis AI, nou fer osi cyber security, se enn fwa di, enn osi nou pasion, right? E mo panse ki, seki nou pe trouve, seki, pa zis nou, antie lemond pe trouve, ki cyber threats, se enn de bann pli gran weapon, hein, se enn bann pli gran zarm ki threaten enn gouvernman. Hein, par exanp, enn gouvernman enn pei, li kapav gouvernman Moris, li kapav gouvernman Larisi, li kapav gouvernman Lamerik, pe inport, ninport ki gouvernman afekte par sa. Right? Akoz sa, tou bann gouvernman, get kouma nou gouvernman, zot finn met bann lalwa ki vreman strik o nivo cyber laws. Right? Nou ena Police IT Unit, se enn polis ki, se enn unit ki, se enn inite ki pe grandisan, avek letan, li pe evolie. Right? E seki mwa, mo kontan, mo deza konn enn tipe bann dimoun ki dan IT Unit ki fer mwa plezir mintnan. Parski dan lepase, tre lontan, bon, kouma mo deza dir sa, dan lepase, mo ti deza enn link ase spesial avek IT Unit, Police IT Unit, dan Moris, ki fer mwa boukou, boukou plezir, parski mo mem, mo value, I value too much policing in Mauritius. Pou mwa, se mo lavi, sa. Right? Mo kontan policing. Mo pa ena ki fer parski, pou mwa, parski sa, mo granper, se deza, mo krwar zot deza okouran, mo deza dir zot, mo granper ti enn larme dan lager Vietnam, me mem dan nou fami, nou value le metie de lapolis kom enn metie nob, kom enn metie ki a ete respekte, parski nou la, nou lapolis, nou tou bann lapolis, ninport kisannla, nou bann sitwayin ordiner, nou, kouma nou kapav dormi dan nou de zorey, se gras a zot, gras a bann lapolis ki la pou pe travay gramatin tanto pou sirvey le sekirite di pep, di sitwayin, de la sitwayin. Right? E nou bann sitwayin, donk se sa. Pou mwa, valer metie polisie, se enn valer ki vreman fondamantal e nou bizin respekte sa. Sirtou IT police mintnan. Police IT unit. Se o nivo cybercrime, sa bann lekip la, sa bann depart, divizion la, se bann divizion ki pe grandi, ki pe grandi. Right? E zot pe trouve, avek letan ki pou arive, nou pou ena boukou bann devlopman, bann progre, e li pou oblize happen. Sirtou avek nou nouvo minis IT, ki vreman enn minis ki ankor pli sevrone ki nou kapav, ki lepei ki kapav gagne. Right? Se ankor enn added plus kot li pou amenn so savoir-faire, kot pou devlop sa, kouma nou pou dir, sa ekosistem de sibersekirite dan Moris, ki enn laspe extrememan inportan, kot nou pou oblize fer li. Nou pa bizin fer li, me nou oblize fer li. E nou minis, Avinash Ramtohul, petet li deza okouran. Pa petet, me li deza okouran, parski dan so bann kozri dan lepase, nou deza ekout li, right, e li met boukou lanfaz, sirtou lor sibersekirite, lor sekirite de lepei mem, di pei mintnan. Right, dan li mem, parski li ena, mo panse, le minis Ramtohul, li ena enn metie ase lour e inportan, parski li IT, li nou infrastriktir kot tou dimoun depann, enn lekonomi depann lor IT. Right? E osi, nou ena osi bann cyber threats. E biento, petet, le gouvernman avek nou mem, right? Nou pe panse, mo konpagni cyber security, nou kapav merge avek Police IT Unit, nou kapav fer kiksoz ansam. Right? Pou mwa, li pou enn plezir. E zis imazinn zot, pa pou ena okenn esanz larzan, pa pou ena, non. Li pou plito esanz de savoir-faire. Right? Parski mo pa tousel, dan mo cyber security company, mo ena enn lekip, mo ena mwa enn lekip ki, bon, ena enpe eparpiye, se bann rechercheur, right, dan la sibersekirite. Dan mo lekip, mo ena enn bann, parmi bann, enn koleg ki nou travay ansam depi ase lontan. Li ena apepre 22 an lexperyans, 22 an, 23 an lexperyans dan cyber security. Donk, pou li, li finn travay dan bann konpagni kouma Dell, li finn travay dan bann konpagni kouma Amazon, antan ki bann penetration testers, right? Zordi, sa kamarad la, li enn kamarad par mwa depi ase lontan, right? Mo ti konn li lor LinkedIn, e nou vinn telman kamarad mintnan, parfwa, bon, li, so metie, se selman cyber security, right? Me mwa, mo vre metie, se, kot mo pe fer aktielman, se AI. E li mem, li finn vinn ver mwa, li dir mwa, "Me to kone ki to pe fer?" Li finn trouv mo AI, li finn dir mwa, "Get sa, nou lans nou konpagni cyber security, mo pou donn twa enn koudme." Korek. E seki mo'nn fer. Right? E pou mwa, seki pou zoli, seki nou pou vinn osi enn asset, nou pou vinn osi enn tipe a led de nou pei, parski get sa, nou pa pe trouve ki, bon, pa pe dir ki pena, petet ena, me li enn tipe, dan lonb, right? Ena bann konpagni cyber security ki, malgre zot sorti de bann gran konpagni ki ase de renom, me kan to get zot modus operandi, se zis pou fer kas. Right? Me nou pena enn institision de resers o nivo cyber threats dan Moris. Bien bizin ena. Kouma dan boukou, kouma dan Singapour nou ena li. Right? Kouma dan bann pei kouma US nou ena li. Right? Bann gran pei osi nou oblize ena, nou oblize ena parski avek letan, bann kamarad, li pou vini. Si nou pena bann sistem ase fonde, right, bann hacker pou juggle avek lepei. Li enn danze potansiel. Donk, li bon ki nou fini met tousala an avan. Right. E pou mwa, li enn plezir, right, anons zot ki mo pe vinn avek mo konpagni cyber security tre biento, right, e kan nou pou lans li, li pa pou zis enn lansman ki pou fer flafla, non, nou pou al direk o sours. Nou pa pou enn travay ki pou fer marketing. Nou mem pa pou fer marketing, right, di konpagni, li pou vinn, li pou zis la, li pou prezan la. Kan mwa mo pou lans li, kan mwa mo pou lans konpagni la, li pou lanse, li pou la. Dimoun pou trouve, zot pou servi li, zot pou servi bann zouti, pou ena tou bann tool ki zot kapav servi, ki mem mo'nn kode dan lepase, ena bann tools ki mo finn devlope, ziska, mo krwar depi 2007, mo finn ena bann tools de recovery, ki forensic, ki mem mo'nn devlope, e mo ti servi sa bann tools la pou ed lapolis dan lepase. De lapolis Moris, right, pou rekiper bann done, et cetera. E mo pou met tou bann tools la available lor sa website la. Lor mo company, lor mo cyber security company website, zot kapav download, tou dimoun kapav download, servi sa zouti la pou zot prop bezwin, pou zot bann rekiperasion, et cetera. Pou tou bann kiksoz o nivo forensic, whatever. E li pou piblik. E osi lapolis osi pou kapav servi li san okenn problem. Right. E nou pou la osi pou edik lapopilasion, nou pou la osi pou kre bann awareness, kouma bann awareness, savedir pou fer bann informasion pase, bann ledikasion, right? Kouma nou kapav protez zot, ki bann metod zot kapav adopte pou kapav better, pou kapav protez zot dan enn fason boukou, boukou pli plozib, pli efisian. Korek. Ok, bann kamarad. Bon, mo panse mo pou close la mem, mo pa pou al tro teknik, parski mo kone si mo al tro teknik, li vinn boring. Mo espere mo finn dir seki lesansiel. E vwala, bann kamarad, mo podcast pe terminn la mem. Mersi boukou pou zot latansion. Have a wonderful, wonderful day. Cheers.